Atongoi ma ũlei nthĩnĩ wa ndambũka yoo Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmathingĩlĩla kana no menũkasya Ruto 2027. We nũkwĩtĩkĩlana namo? Twosa maũsũngĩo kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmatwaĩĩsya ndambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Masakũ, ĩvo Matu, Masinga, Mwala, Kangundo na Masakũ, vala makosoa vanene ũtongoi wa serikali ya oyu kwa maũndũ ala mekũelesya ta maendee kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, vamwe na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩmenda ene nthĩ masakũe atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper na kũendeea na kũmũkwata mbau mũtongoi wa Wiper nĩ kana kũmwĩnũkya President Ruto nyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Daniel Mwongela nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yambĩĩisye Masinga na kũka ũthelela vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Hapo ni one term. Atongoi aa evo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na Fred Matiang'i, nĩmakosoa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kwa kĩla mawetete ũtwaĩĩsye ũtongoi ũndũ vataĩlĩte. Hatutakubali jamaa azunguke akisema anaunganisha Kenya. Nataka nimwambie William Ruto, huku ukijigamba kwamba unaunganisha Kenya, nataka ujue from Masinga, Wakenya wameungana wote kusema wewe ni one term. Wangapi wanasema jamaa ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8%, ndio bei ya mafuta ikae sawasawa. Tunataka tukuambie, ile 7 shillings uliweka ya petroleum levy pia uondoe, ndio tupate stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi. Nĩenda ũmũtũngĩa mũvea nĩ kwonany'a solidarity ĩla mwonany'a vava, na kwony'a His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ithyĩ ta kaunti ya Masakũ tũineena na wasya wĩva? Tũineena na wasya ũmwe? Tũineena na wasya ũmwe? Na ekai nĩmũtavye, aa onthe me nake vava nĩmesĩ onthe maelekele va. Nĩmũmbelewa? Aĩ mũsumbĩ ũla wũkĩte nũũ ũũngye vaa? Nĩmũmwene inyw'ĩ? Nĩmũmwene? Aingĩ nĩmaendeea na kwĩkĩsya ndeto nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, vala mamĩkosoa kwondũ wa kwĩtha maiweta te kwenda kwĩthĩwa na ũsakũani ũte na umĩlu na ũtheu. Mlisikia Oscar Sudi akisema ati kura zake zisipotosha, watafanya nini? Wataongeza. Ati kura zetu zikishinda za Kasongo, ati watamuongezea hadi zitoshe. Na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, twataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya. Hawa wakiamua Ruto ni one term, lazima awe one. It's only 14 years. It means that we need a confirmation. And I would want to say from Masinga here, the data commissioner must come clean, tell us how safe is our data, because hiyo data ndiyo imechukuliwa na kampuni inaitwa Apiero. Our information, our data information is being accessed by wakora wale wanaitwa Jose Camargo, wenye wana run kampuni inaitwa Smartmatic ambayo inatumiwa na IEBC. Maneena kĩĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yatwaĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba, vala angĩ maendeea na ũthingĩla vata wa ũsakũa atongoi ungu wa kyama kya Wiper na kũmũkwata mbau mũtongoi ũsu wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Tũũngamee na kyama kitũ kya Wiper, na tũi support anene aa onthe, na tũimea wakubwa wetu lazima mshikane, mtembee pamoja, ndio tuweze kuokoa hii Kenya. Wakati wa kuokoa Kenya umefanya nini? Si umefika? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.